Umbutho we-DA kumasipala oMbaxa iNelson Mandela Bay unikezele ngoxwebhu lwezikhalazo ngethuba lendibano yovakaliso-zimvo i-public hearings ngakumlawuli wezamandla wesizwe i-NERSA. Nalapho i-NERSA icelwe inkampani enkinkisha umbane kwelu Eskom ukuba unyuse umbane ngomyinge ka-40%, nto leyo ichaphazela uluntu olungathathi ntweni. Namhlanje si-Democratic Alliance lapha Nelson Mandela Bay Gqeberha kwi-public hearings zika-NERSA. UNERSA ucelwe ngu-Eskom into yobana makanyuse umbane nge-40%. Singumbutho we-DA siyayikhaba loo nto leyo kuba kaloku u-Eskom khange akwazi ukoleka imali koomasipala abaranwa yi-ANC. Ngelo xesha ke njengoba kusenzeka le nto, abantu baseMzantsi Afrika bayacelwa into yobana mababhatale umbane oyi-40% ngaphezu kwalo mbane sele bewubhatala. Uba sijonga apha eMpuma Koloni, abantu abaninzi abanamsebenzi, abantu abaninzi bajonge kwi-social grants uba bakwazi uphila kwinkamnkam mihla nezolo. Xa unyusa umbane nge-40% ithetha ukuthi ubuthenga umbane we-R100 uzawuba yi-140 ngoku. Ithetha ukuthi umzali fanele akhethe uba makathenge ukutya okwaneleyo okanye athenge umbane. Ayonto elungileyo ke loo nto leyo. Sithi ke uNERSA thina makangayivumi le nto yonyusa umbane nge-40%, akhusela abantu baseMzantsi Afrika asele besengxakini ngoku ngamaxabiso okutya aqabele ngapha kokuqonda kwaye ne-cost of living ebetha umntu wonke. Sinepetition esiyisubmithileyo kubo ke enabantu abayi-200,000 abakhabe lo mbono into yobana umbane makanyuswe nge-40%, umbane epropozwa ngu-Eskom. Sithi kubo mababuyele ku-Eskom siyoqinisekisa into yobana imali yabantu baseMzantsi Afrika isetyenziswa kakuhle. U-Eskom uneprojekthi ye-850 million eyi-White Elephant engapha eMpumalanga ehleli nje, bathe usogqiba ukokha yangasebenzi. U-Eskom akakoleka ngamali koomasipala be-ANC ababhatali. Ithetha ukuthi loo mali bayiluzileyo mayibhatalwe sithi singabantu baseMzantsi Afrika. Siyayikhaba ke loo nto leyo. Ukanti lo mbutho we-DA uthi lo masipala weNelson Mandela Bay uchitha imali ebalela ku-1.6 billion rand ekuthengeni umbane, kwaye kusekho nezikhewu zemisebenzi ekufuneka zivaliwe kumaziko ombane kulo masipala, nto leyo xa kunyuswa umbane izawuba ngumqobo ekuvalweni kwezi zithuba. Kule metro yethu sikuyo apha namhlanje noba sibona kwezi nyanga zidlulileyo emva kwele flood sibonile lokuba i-capacity yethu singumasipala ayikho kulo mgangatho efanele uba ikuyo, kungenxa yento yokuba zininzi ii-vacancies esingakwazi izithuba ezingakwazi uzivala kumamasipala. Ndiza kwenzela umzekelo ngedepho ye-1 eNorth Depot ecoverisha over 25 wards, kodwa kulaa depot bane-artisan eziyi-6 kuphela, i-underground team eziyi-2 ne-overhead cable team eyi-1 kunye ne-contractor eyi-1 enceda kunye ne-low voltage. Ithi ke kuloo nto leyo if siyalinyusa ixabiso lombane sizawunyanzeleka singumasipala uba sisebenzise le budget bekusuppose uba siqesha abantu ngokwakwamasipala for ukuzisa inkonzo ebantwini, siyise kwa-Eskom. Kuba njengoba ndithetha nani namhlanje, ibudget yethu ye-bulk purchasing which is umbane esiwuthenga ku-Eskom singulo masipala yi-1.6 billion. I-40% increase ke ngoku yi-640 million leyo. Ithetha ukuthi ke if siyayinyusa ixabiso lombane nge-640 million, yiminyaka esizawuhlala singakwazi uxesha abantu ukwenzela uba sikwazi uzisa inkonzo zaneleyo ebantwini apha emetro. Lo mbutho uthi u-Eskom kufuneka asebenzisane nabavelisi bamandla abazimeleyo kunye neenkampani zabucala ukuze kubekho umbane owaneleyo nokulawula inkcitho-mali ka-Eskom. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, ndinguSandile Njongi, eGqeberha.